Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Pertama-tama dan yang paling utama, dengan hati yang suci marilah kita panjatkan puji. Dari tempat yang makmur marilah kita panjatkan syukur kepada pemilik alam semesta, pencipta insan di dunia, pembolak-balik hati manusia, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenangnya salawat, sucinya salam semoga tetap tercurah dan tak pernah padam kepada rahmat pemuka alam, pemuhasabah dari yang awam, pahlawan revolusi Islam, yakni Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baiklah para pemirsa sekalian, pada kesempatan yang berbahagia ini di bulan suci yang penuh berkah, izinkan kami dari Perdal, Persatuan Dai Al-Hairiyah, Kesatrian Santri Taruna Islam Al-Hairiyah Citangkil, untuk membacakan kitab Minhajul Abidin yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali pada bab 1 di tahapan pertama ilmu dan ma'rifat, yakni dengan judul Ilmu adalah poros dan segala sesuatu berputar di atas ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Tahun nyebut asmane Allah kang murah ing dalam dunia tur kang welas asing dalam akhirat belaka. Al-aqabatul ula wa hiya aqabatul ilmi fa aqulu wa billahi taufiqu. Al-aqabatul ula utawi undukan kang pertama, wa hiya utawi aqabatul ula aqabatul ilmi iku undukan ilmu. Fa aqulu mangke ngucap isun wa billahi iku tetap kelawan Allah atau fiku utawi pitulung. Rintangan pertama adalah rintangan ilmu, maka aku berkata dan hanya kepada Allah memohon segala pertolongan. Ya talibal khalasi wal ibadati alaika awalan wa faqaqallahu bil ilmi fa innahul qutbu alaihil madaru. Ya talibal khalasi hewong kang prislamet wal ibadati lan ibadah alaika wajib ing atase sira awalan ing dalem kang awal wa faqaqallahu mugi-mugi nulungi ka ing sira Allahu sapa Allah bil ilmi kelawan ilmu. Fa innahul qutbu karena setuhune ilmu, al qutbu iku poros, wa alaihi iku tetep ing atase ilmu al madaru utawi panggonan ubengan. Fa aqulu ngucap-ngucap ing lafaz ya talibal khalasi wal ibadati, wahai pencari keselamatan dan ibadah, wajib atasmu terlebih dahulu bil ilmi untuk menuntut ilmu, karena sesungguhnya ilmu adalah poros dan segala sesuatu berputar di atas ilmu. Maksudnya bagaimana sampai ilmu itu dikatakan poros? Ilmu dapat dikatakan poros atau pilar utama karena ilmu merupakan landasan fundamental dari berbagai aspek kehidupan manusia dan peradaban. Yang mana jikalau tanpa ilmu, semua amal akan kehilangan arah. Semua amalan, ibadah, atau jalan keselamatan itu bergantung pada ilmu. Amal yang benar hanya mungkin dilakukan kalau ada ilmu, dan ilmu itu standar juga landasan semua ibadah. Tanpa ilmu, amal tidak akan benar, dan tanpa ilmu kita akan tersesat. Dengan demikian, peran sentral dalam memberdayakan, memajukan, dan membimbing kehidupan manusia menjadikan ilmu layak disebut sebagai poros yang dimana menjadi tumpuan bagi segalanya. Wa'lam annal ilma wal ibadata jauharoni. Wa'lam lan nuruhi sira annal ilma ing setuhune ilmu wal ibadata lan ibadah jauharoni iku permata roro. Li ajlihi maka kullu ma taro wa tasma'u min tasnifil musannifina wa ta'limil muallimina wa wa'dil wa'idina wa nadorin nadirina. Li ajlihi ma karena arah tujuan karone ilmu lan ibadah kana tinemu kullu ma apa saben-saben taro apa saben-saben barang taro kang ningali sira watas maulan ngerungu sira mintas nifil musannifina yang tuni saking anggite wong kang anggit kabeh wa ta'limil muallimina lan saking
ngajari wong kang belajar kabeh, wa wa'dil wa'idina lan nasihate wong kang nasihati kabeh, wa nadzorin nadirina lan nelitine wong kang neliti kabeh. Bali azlihima unzilatil kutubu wa ursilatir rusulu. Bali azlihima balikan tah karena arah ilmu lan ibadah unzilat dan temurun al kutubu apa sakehe kitab wa ursilat dan den utus ar-rusulu apa sakehe rasul. Bali ajlihima khuliqatis samawati wal ardu wa ma fihina minal khalqi. Bali ajlihima balikan dah karena arah tujuan karone ilmu lan ibadah khuliqat dan dari akan as-samawati apa sakehe langit wal ardu lan bumi wa ma fihina dan barang kang tetep ing dalam as-samawati wal ardu minal khalqi nyatane saking makhluk. Wa'lam dan ketahuilah bahwasannya ilmu dan ibadah itu dua permata. Kenapa dikatakan dua permata? Maksudnya adalah ilmu dan ibadah ini dua hal yang paling berharga dalam agama. Segala kemuliaan agama berputar pada ilmu yang benar dan ibadah yang benar. Li'ajlihima untuk keduanya lah ilmu dan ibadah ini. Semua aktivitas keagamaan yang dapat kita lihat sekarang terjadi karena ilmu dan ibadah. Seperti tasnifil musannifina, para ulama yang menulis buku, wa ta'limil muallimina, para guru yang mengajar, wa wa'dil wa'idina, para penceramah yang memberi nasihat, wa nadzorin nadirina, dan para peneliti, mujtahid, serta orang-orang yang merenungi dalil. Semua itu terjadi dengan tujuan agar manusia belajar berupa ilmu dan beramal berupa ibadah. Bali ajlihima bahkan karena keduanya kitab diturunkan dan Rasul diutus dengan tujuan untuk mengajarkan ilmu dan mengarahkan manusia beribadah yang benar. Bali ajlihima khuliqatis samawati wal ardu. Bahkan karena keduanya lah ilmu dan ibadah ini diciptakanlah alam semesta agar manusia mengenal Allah berupa ilmu lalu menyembahnya lewat ibadah. Dengan ilmu kita melaksanakan ibadah yang benar, dan dengan ibadah artinya kita sudah menjalankan tugas dalam menjalani sebuah kehidupan. Wa ta'amal ayataini fi kitabillahi azza wa jalla. Wa ta'amal analiti sira ayataini ing ayat roro fi kitabillahi azza wa jalla ing dalam kitabe Allah azza wa jalla. Ihdahuma qawluhu jalla dikruhu. Ihdahuma utawi salah sawijine ayataini qawluhu iku pangandikane sinten Allah jalla kang agung dikruhu apa penuturannya Allah. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahunna yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahu utawi Allah alladzi iku zat khalaqa kang ngedadekaken iya alladzi sab'a samawat ing pitu sakehe langit wa minal ard lan bumi mislahunna hale madanina yatanazzalul amru temurun atau perintah bainahuna ing dalam antarane sab'a samawat lita'lamu darapun nyentah waro annallaha ing setuhune Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara qadirun iku mampu wa annallaha lan setuhune Allah qad ahata iku teman-teman ngeliputi iya Allah bi kulli syai'in kelawan saben-saben perkara apane ilman ilmune. Wa kafa bihadhil ayati dalilan ala syarafil ilmi la siyama ilmi tauhidi. Wa kafa lan cukup bihadhil ayati apa ikilah iki ayat apane dalilan dalile ala syarafil ilmi ing atase mulyane ilmu la siyama apa maning ilmi tauhidi ilmu tauhid. Maka perhatikanlah dua ayat dalam kitab Allah Azza wa Jalla ini. Salah satunya dalam Quran Surah At-Talaq ayat 12 yang artinya Allah lah yang menciptakan 7 langit dan dari bumi inilah
mengerjakannya yang semisalnya. Perintah itu turun di antara keduanya agar kalian tahu bahwa Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu dan bahwa Allah benar-benar meliputi segala sesuatunya itu dengan ilmu. Nah, cukuplah ayat ini menjadi dalil tentang kemuliaan ilmu, terutama ilmu tauhid. Wal ayatu saniyatu qauluhu jalla min qailin. Wal ayatu lan utawi ayat kang kapindho qauluhu iku pangendikane Gusti Allah Jalla kang agung min qailin saking dat kang ngucap ing lafaz wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtu lan orang ngedadekaken isun al jinna ing jin wal insa lan manusia illa liya'budun. Amin. Derepun nyentah pada ibadah iya jin lan manusia ing isun. Wa kafa bihadihil ayati dalilan ala syarafil ibadati wa luzumil iqbali alaiha. Wa kafa dan lan cukup bihadihil ayati apa ikilah iki ayat apane dalilan dalile ala syarafil ibadati ing atase kemuliaane ibadah wa luzumil iqbali lan mestine madhep alaiha ing atase ibadah. Fa'adim bi amrayni humal maqsudu min khalqid daraini. Fa'adim mangke ngagungaken sira bi amrayni kelawan perkara loro huma kang utawi ieu amrayni. Al maqsudu iku kang den sejak min khalqi nyatane min khalqi saking ngedameli ad-daraini deseroro. Fahakun lil abdi alla yashtagila ila bihima walayat ibu ila lahuma walayang duro ila fihima. Fahakun mangke iku tetep lil abdi kedua kaula alla yashtagila arep ora nyentah ketungkul iya abad ila bihima angin kelawan ilmu lan ibadah. Walayat ibu lan or payah-payahan iya abad illa lahuma angin kedua ilmu lan ibadah. Walayang duro lan or ningali iya abad illa fihima angin ing dalem karone yaitu ilmu lan ibadah. Dan ayat yang kedua ini adalah firman Allah dalam Quran surah Az-Zariyat ayat 56 yang artinya dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka menyembahku. Dan cukuplah ayat ini menjadi dalil atas kemuliaan ibadah dan wajibnya kita bersungguh-sungguh menuju kepada Allah. Maka betapa agungnya ilmu dan ibadah ini yang merupakan tujuan diciptakannya dua negeri. Dua negeri yang dimaksud ini bukan negeri Korea dan Jepang ya para pemirsa. Tapi dua negeri yang dimaksud ini adalah dunia dan akhirat. Maka sudah sepantasnya bagi hamba untuk tidak disibukkan kecuali dengan ilmu dan ibadah, dan tidak bersusah payah kecuali demi ilmu dan ibadah, serta tidak memandang kecuali dalam perkara yang terkait dengan ilmu dan ibadah. Mungkin itu sajalah yang dapat kami sampaikan, kurang dan lebihnya kami mohon maaf. Jika kalian ingin mahir dalam membaca kitab, ayo mondok di Al-Hairiyah. Al-Hairiyah, rumah kedua, fondasi akhlak mulia. Kurangin tidur, banyakin ngopi. Cukup sekian dan terima kasih. Salam hormat kami dari Perdal. Selamat menanti saat berbuka puasa. Wallahu fi aunil abdi, maka al abdu fi auni akhihi. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.